Buenas tardes, mi nombre es Adriana Rojas y les voy a hablar sobre el disconfort de los trabajadores que se encuentran en la exposición a temperaturas extremas, bien sea de frío o calor. Entonces, en el caso del frío, el trabajador en condiciones extremas de temperatura conlleva muchos riesgos para la salud. Puede ir desde una afección en las vías respiratorias hasta un infarto e incluso la muerte. Las actividades en lugares frías, como las cámaras de refrigeración, aumentan el riesgo de incapacidad laboral y agrava diversas enfermedades, lo cual eleva el número de accidentes y lesiones en el trabajador. Esto puede terminar con la vida del trabajador si se encuentra expuesto a unas temperaturas muy altas. Se considera un riesgo laboral cuando se trabaja a temperaturas iguales o inferiores a los menos 10 grados centígrados. Los peligros mínimos pueden ser la falta de confort de temperaturas o la distracción del trabajador. En caso de enfriamientos severos, esto va a tener un efecto que puede causar problemas como la hipotermia y la congelación del trabajador y puede conllevar pues a su muerte. Si hablamos de trabajar a menos 14 grados centígrados, vamos a sentir una sensación de frío. Cuando hablamos de trabajar en temperaturas a los menos 22 grados centígrados, es una sensación de frío ya más intenso. Cuando hablamos de menos 30 a los menos 38 grados centígrados, las partes del cuerpo descubiertas se congelan en el intervalo de una hora. A los menos 45, de los menos 45 a los menos 53, las partes del cuerpo descubiertas se congelan en un intervalo de un minuto. De los menos 61 grados a los menos 69 grados, las partes del cuerpo descubiertas se congelan en un intervalo de 30 segundos. La jornada máxima que debe estar expuesto un técnico dentro de una cámara si la cámara es de los 0 a los menos 5 grados, debe de estar digamos de una hora, y esto debe tener un descanso cada 10 minutos por hora de trabajo. Cuando la cámara es de 5 hasta los menos 18 grados, puede permanecer hasta 6 horas con un descanso de 15 minutos cada hora. Cuando la cámara de refrigeración va de los menos 18 grados hasta más, la permanencia máxima también es de 6 horas, pero debe de haber un descanso de 15 minutos cada 45 minutos. ¿Qué efectos a la exposición laboral nos conlleva el frío? Las enfermedades que presentan son el asma y la obstrucción pulmonar. Digamos, los síntomas del asma y la obstrucción pulmonar van desde el aumento de la secreción de moco, la falta de respiración y tos. Si hablamos en cardiovascular, las afecciones coronarias, el infarto al miocardio, incidentes cerebrovasculares, circulación, vasos sanguíneos se acortan, el síndrome de la vibración de mano o brazo. ¿Cuáles serían los síntomas? Los síntomas van desde el dolor de pecho, arritmias cardíacas, cambios de color en sus extremidades, va de blanco, azul a rojo. Endurecimiento de las costillas. Si hablamos del músculo esquelético, entonces ya nos vamos a hablar de un túnel carpiano, un síndrome del cuello tenso, una tenosinovitis, que nos atacan lo que es radio, cúbito y húmero. La sintomatología va desde dolor y rigidez, inflamación, restricción en el movimiento, sensación de hormigueo y debilidad pues, en la parte muscular. Si lo hablamos dermatológicamente, va como sabañones, urticaria, dermatitis atópica, y esto va va de erupciones en la piel, palidez y eritema. En cuanto
Cuando hablamos de temperaturas extremas, pero ya hablamos del calor, es cuando el clima local no permite que nuestro cuerpo se libere del exceso de calor y mantenga una temperatura normal. Se experimenta malestar, entonces nuestra capacidad de trabajo se ve perjudicada. En casos extremos se presentan enfermedades tales como la extenuación por el calor ante la pérdida del agua y de sal. Se presenta salpullido calórico, calambres calóricos, que es cuando se bebe agua, pero no se tiene, digamos que no, que el cuerpo no recibe, digamos como, o sea, la sal que requiere, ¿cierto? Cuando hablamos de golpe calórico, el cuerpo deja de transpirar y el organismo pierde el único medio efectivo que tiene para disipar el exceso de calor. Además, si se trabaja a una temperatura mayor a los 45 grados centígrados, se puede producir una insolación. Existen tres formas en las cuales nuestro cuerpo pierde calor. Una de ellas es la convección, que es cuando se traslada el calor de nuestra piel hacia el aire. Existe también la radiación, que es cuando tiene una pérdida, cuando la piel irradia el calor hacia el medio ambiente, donde circunstantemente el frío está pues como en rotación. La evaporación, que es cuando nosotros por medio de la transpiración, el sudor se evapora, la piel quita un poco pues este calor. Las medidas que debemos de tomar cuando trabajamos en temperaturas tan altas es, pues, el ingerir abundante agua, también líquidos a base de electrolitos, no tomar café, no tomar té, no tomar Coca-Cola, no tomar, digamos, bebidas que contengan altos niveles de azúcar. Se debe de ingerir comidas ligeras, bajas en sal. Se debe evitar las actividades al exterior en las horas donde en las horas como más calorosas. Se debe usar ropa ligera de color. Se debe usar pues como protector solar. Se debe usar sombrero. Se debe usar calzado cómodo, un calzado que pueda transpirar. Se deben realizar ciertas pausas frecuentemente, digamos, durante estas jornadas donde la temperatura esté muy alta, y estas jornadas deben de ser de 15 a 10 minutos para estarse hidratando. Y eso es todo. Muchísimas gracias.